2011 ҫултанпа вара ҫӗршывра «Доступная среда» программа ӗҫлет. Сусӑрсен пурӑнмалли майсене ҫӑмӑллатас тесе ҫуртсемпе обществӑлла вырӑнсенче чылай ӗҫ тунӑ. Пӗлтӗр ятарлӑ программа ача сачӗсенче те пурнӑҫланма тытӑннӑ. Шупашкарта 1770 ытла сусӑр ача пурӑнать. Вӑл йышра хӑй тӗллӗн ҫӳрейменни те чылай. Патшалӑх умӗнчи тӗллев – кашнинех тивӗҫлӗ пӗлӳ илме пулӑшасси. Иртнӗ ҫул Шупашкарти виҫӗ садикре хавшак сывлӑхлӑ ачасене ҫӳреме меллӗ пултӑр тесе юсав тунӑ, ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал вара «Доступная среда» программа кунти тепӗр икӗ ача садне ҫӗнетме пулӑшнӑ. Икӗ ҫулта пӗтӗмпе 15 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. 145-мӗш садике, сӑмахран, 40 сусӑр ача ҫӳрет. Вӗсене валли виҫӗ ушкӑн уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне патронатлӑ группа ӗҫлет. Кӑҫал кунта пандуссем тунӑ, алӑксене сарлакалатнӑ, ачасене тӗрлӗ енлӗ аталанма пулӑшакан ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Пирӗн ачасем ку ҫӗнӗлӗхсенипе усӑ курса хӑйсене ҫын ҫинче тыткалама вӗренеҫҫӗ, лайӑхрах калаҫма. Мӗншӗн тесен пирӗн ачасен тавракурӑмӗ, калаҫасси пурте пӗрле ҫыхӑннӑ, ҫавӑнпа пӗрне кӑна мар пирӗн юсаса пымалла. Пӗтӗмпех ҫавсене аталантармалла пирӗн. Пӗтӗм майсем туса панӑ вӗсене. Савӑнсах ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Пирӗн ашшӗ-амӑшӗсем те питӗ хапӑллӑ ҫакӑн пек группӑна ҫӳреме, ҫавӑн пек ҫӗнӗ япаласемпе, ҫӗнӗлӗхсемпе усӑ курма. Вӗсем пире яланах пулӑшса пыраҫҫӗ. Пирӗн ӗҫре яланах пирӗнпе пӗрле пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Садикре халӗ сусӑр ачасем пӗр чӑрмавсӑрах аталанма пултараҫҫӗ. Вӗсемпе кунта логопед, психолог, дефектолог ӗҫлет. Педагогсемпе тӗрлӗ специалистсем чирлӗ ачасем патне килӗсене те ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ хатӗрсем вара сусӑрсене садикрех йышӑнма май параҫҫӗ. Кунта халӗ вӗсемпе темле кӑткӑс занятие те ирттерме пулать. Ҫакӑнта ҫавӑн пек ҫӗнӗ хатӗр пурри ачасене питӗ савӑнтарать. Ачасем пӗр-пӗринпе калаҫса хавхаланаҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗ хатӗрсем сусӑр ачасене кӑна мар, сывӑ ачасене те пулӑшаҫҫӗ. Манӑн ача ҫак ача садне ҫӳреме пултарайнӑшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Шупашкарта паянхи куна 1000 ҫурӑ сусӑр ача ятарлӑ пӗлӳ илме пултарать. Тепӗр пин ытла ҫын ырӑ улшӑну кӗтсе черетре тӑрать. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулсенче «Доступная среда» программа ытти садиксене те ҫитӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.